من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, хӀара мархий бутт сихбелла, вай карара бала кечбелла дӀабоьдуш бу. Аллахул мустаан. ХӀокху мархий баттахь, кхидолу баттанашкахь, ну, къаьсттина хӀокху мархий баттахь, вай дан дезаш, вай лело дезаш долу дика хӀуманашах الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де алар, вониг ма де алар, и ду-кх. И الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ду иза, Дала ша хӀара уммат шеца хьакъастийна долу. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ГӀоле долу уммат ду шу Дала дахкийтинчех. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш, АллахӀца иман дуьллуш аьлла. Оцу хӀуманца хьакъастийна Дала вай хӀара уммат, диканиг де аларца, вониг ма де аларца. И хӀума вайн юкъара дӀадолий, вай ша дерш хӀаллакьхир ду. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинчунах: «أنهلك وفينا الصالحون، يا رسول الله؟» Вай ша дерш хӀаллакьхир ду-кх вайн юкъахь дика нах болуш аьлча, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: «نعم، إذا كثر الخبث». ХӀаъ, нагахь боьхалла дукха яьржича. И боьхалла дукха ца яржийта гӀерта дезаш ду вай, диканиг де аларца, вониг ма де аларца. И диканиг де ца алар, вониг ма де ца алар Делан неӀалт тӀедогӀучу бахьанашах цхьа бахьана ду. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون». АллахӀа неӀалт аьлла хьуна бану Исраилашах керстанал динчарна. Дауд-пайхамара, Ӏийса-пайхамара маттехула. И хӀунда аьлла дара хьуна аьлча, «ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون». Уьш Ӏеса хилла дера, Делан дозанашна тӀехбуьйлуш хилла дера. ХӀун хилла те церан Ӏеса хилар, хӀун хилла те церан Делан дозанашна тӀехбийлар? ТӀаккха боху Дала: «كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه». Шайх цхьаммо цхьа вон хӀума дича, ма де олуш бацара уьш боху. ТӀаккха боху Дала оцу хӀуманна куц хӀоттош: «لبئس ما كانوا يفعلون». Ма вон хӀума дара-кх цара деш дерг. Аллаху акбар. Ма вон хӀума дара-кх цара шайн юкъара цхьаммо вониг дича, цуьнга ма де ца алар. Цундела массарна неӀалт элира царна. Массо а хӀаллакьхилира уьш. ХӀунда хилира? «إذا كثر الخبث». Боьхалла дукха яьржича. Вайна юкъахь дукха яьржаш ю иза. Ну, делахь дуй те вай и ца яржийта бахьанаш лелош? Вай хӀун деш ду те и ца яржийта? Я вай и яржош ду те? И хаттар вай хӀораммо шега дала дезаш ду-кх. И боьхалла со мила ву те? И боьхалла яржочарах цхьаъ ву те со, я и ца яржийта гӀерташ дуьхьалваьллачех ву те со аьлла. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.